Лумиорду Герджонга Кетехиле, Билигуни Кустера Саско, Куска Барара Салара, Садахтарам, Билим Ненеркемдере, Оларан Сорох Джон Кустурга, Кюнгл Берилиенинина, Тахсалара Барсуол, Юхабилитая Илгахаристаула Инспекция, Сокону Кетехиле, Берибир Келирюлете Саваланна, Бирмана Кридера Биге, Улуста Устарбелопит Сритте. Гамигар Сасики Сайники Сильбехара Илгахухтан, Котрибирекая Нахаркеме, Котрибирекая Нахаркеме, Котрибирекая Бултурга, Кустурга, Аналкемнер Берилиенлер. Вехаблилугар кухоты комулинер кундирах бигергеннилер. С 14 по 23 мая окончание сроков охоты на селезни уток 2017 года. Также на Горбоносова Турпана с 1 июня по 4 июня 2017 года. И также у нас можно произвести охоту на самцов глухаря и тетерева 7 мая по 16 мая. Также 2017 года. Оларен закону тутуспад сейрасол бұл чуттар әмей көстелер. Онын Юхабилитаға Илғақарыстығын инспекциеті Кус Тюхана Харкөлдерін бір-біркелі білеті сағаланына. Бастықырейдеға Нам, Орохо, Тамалакан, Карбала сердерінен сұрыттылар. Маны дойдурнен экология он республикаға чатсыла билерілі бітінен үтчаттар әмей көттіған Айылғаны көтері сүрер қарыстырған амыт үйретер өдетер теттікейіне ұғылылар. Кейхеттон экология ғылайден айылғаны қарыстықтақ біле. Кейхе ұрғаттан айылғаны көттіғы бәстіқ. Тем более бейхақалар, но Қарыстан ден бұл өдевілдің ролик болар. Бастығы кетен көрігі бәрәдегі кәхетші бәлейден мәті, олын нұғыр айылға маңылағы оғытын көрәністен келді біт. Қарбалағы қағызды күнен соғытық күбіне хилегі үрдінен көті дайар. Жонғы сәргеғын омны өйерінен кіні кәрі көстейдігер ағын ержан қартысқаға түхелілер бәлі олар асағыланы хаталылар. Ну, каждый год, как говорится, где-то в апреле, в конце и в мае, в начале она уже прилетает, как говорится, уже местная, можно сказать. Она каждый год одна здесь обитает. Это уже второй, третий год, можно сказать. Белейтен әттәқі қарбалақ шығығына наяқ сылбетірі Куба үйері үгісті көстіна ғарболла. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениеті, ЮХБ.